I hika hmun ah hin thawngṭha ka chim dingmi kha sale veng ka kah piak hna salong. Kan chairman nih tawite chim i cinken ti le cinken ding ah tuzing ah chim ka duhmi cu ahohmanh i hlenter hna hlah ti kha si. Lawipi nau seh ahohmanh i hlenter hna hlah ti kha tuzing ah tlangtar ka duhmi si le sau ka chim pek tawi ka chim pek ah mate cu i lawipi ding si. Tuzing ah Pathian bia chim ka duhmi cu ka hmun ah si. Korin cakuat pakhatnak ngan hleinga he 33. Ahohmanh i hlenter hna hlah u. Hawi ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh ti pei a si kha. Ti kha. Mirang nih cun be not deceived, evil communication corrupt good manners. Cucaah cun minung hi tampi hi mi nih a kan hlen tawn i hlen kan si ti kha ni caan chim ka duhmi si. Cun Galati Galatian ngan paruk mi pasarih pariat ah cun nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Number one, ahohmanh i hlenter hna hlah u. Ahohmanh i hlengter hna lo ding. Mi nih a kan hlen khawh dingmi si lo. A pahnihnak ah nangmah le nangmah i hleng hlah. Ahohmanh hi i hlenter ding hi kan si lo. Vawlei cungah hin atu chan ahcun zeidah chuak ti si ahcun mi hlen ding lawng te han kawl i hlen. Ni chiar te scam call nan hmuhmi khi si si. They try to deceive you. Hlen an in zuam si. Cucu ka lawng si lo kan ruah bak lo pin vawlei nih a kan hlenmi hi tam tuk tawn. Cucu vawlei hi kan ruah tikah hin a sit nakin a tak nakin fek hi a tam deuh. A tuh hi a tam deuh cang. Hlen lawng te miṭha kan timi hna khi minung tampi khi an hawi le kom nih an hlen ve hna. Cucaah kan mun a timi cu hawi ṭhalo nih ziaza ṭha hrawh. Nangmah na ziaza ṭhat tuk hmanh ah khan na hawikom a ṭhat lo si na ziaza ai rawk lai. Cucan mino vialte hna cah kan duh hna, na hawikom kha i ralring. Beware of your friends. Na hawikom kha i ralring. Na hawikom nih khan an hrawh khawh bakmi si. Na hawikom khan na tei ṭung lo si si ahcun nangmah kha an hrawh khawh. Cucaah cun Pathian lei ah fak deuh kal na duh si ahcun Pathian lei a piangthar deuhmi he khan i kom hmanh. Nangmah kha na nun ai lawm ve ko lai. Siloin ni caan ah mah sual deuhmi duh paoh in ummi sinah khan va kom hmanh na nunnak kha duh paoh in caan na hmang ve ko lai. Cucu nihin ni caan ah hin ziaza ṭha kha hawikom ṭhalo nih a hrawh khawh taktakmi a si. A hlan ah kan khua ka rak chim cang lai ti ka ruahmi si. Pakhat pa hi mi fel tuk a um i minun ṭha nu te ko khi a lo. Taksa zong ngo pirper tein um, thianghlim tak zeithla si ti si ahcun ka dua nangmah cu nungak nih duh ding na si lo. Ziah hme rual na pawl lo, mi tuahmi na tuah lo, na va ṭha sawsawh cun bantuk nungak nih an duh hna lo. Nu nih an duhmi cu zeithla si? Kuak hna zu pah ve mi, a ding hna ding pah ve mi, a tawng pah ve mi an duh ko hna cu. A vai ruat tawn sila kha an chimmi kha hna a lut lo. Asinain duhsa duhsa an rian a ṭuan. Mi hi si tak men hlah maw? A lung a hring amah lamah kha. Ka va um tukmi hi, ka va ṭhat tukmi hi, mi si tak nih sawhnak zong ka ruat le rual pawl lo kha ṭha lo ti le kuak zuk kha a cawng. Zei he kuak cu na zuk ve le a rual pawl ve ka duh. Mi nih uar kha duh ve. An hlenmi cu a hawile nih khan an hlen. Mi nih duh ve nak ding ca uar ve nak ding ca cun mi nih khan an tuahmi tuah ve ah khan mi nih an duh ti a si hlei lo. Kan pawng kan kam na ah hin minung tampi hi a kan hlengtu tampi um. Peter cakuat pakhatnak ngan panga ah cun ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awkah nifatin tein a vak lengmang ko. Satan nih hi zeitindah ka tei hna lai ti hi nin ni caan ah hin minung hi a kan zuam cuahmah lio a si. Thla zong cam huaha lo, zeihmanh tuah lo ahcun tukforhnak hi um theng lo ti si. Asinain Pathian lei van kal deuh paoh ah hin chungkhar hna piah a um. Nan ton cio la zapi cun. Va um lo law seh tiah khan cun Satan nih hlen ding zong a kan ruat lo. Deh tlak ding zong a kan ruat lo. A hawi bantukin a kan ruah. Sakhun kan hnulei ah thawngṭha chim bantuk khan farnu he na farnu he kum tam tuk kan i kom cang cu ti bantuk kha si. hawikom ah kan ruah cang le si lo maw? Kan ruah cang te thlen ding zong kan ruat lo. Sihmanhsehlaw Pathian lei kan van kal lengmang tikah hin thlen kha nihin ni caan ah kan tim i zeitindah ka tei khawh lai ti kha ai zuam ve tawn mi si. Cucaah cun zumhnak kong zong ah hin minung tampi hi hlen kan si. Next lei ah khan van ti hmanh. Hika hmun ah Bible ca hin a ummi um. Bible ca hin OT ah hin cathlun ah hin nawlbia hi a dihlak ah pekmi hi 603 a um ti si. Tuah hlah, tuah u timi vialte kha a um. Mah cu chungah cun hika hin tuah u timi hi ṭhadu timi hi 248 a um i tuah lo dingmi hi 365 a um. Ka hmun ah van lak ka duhmi cu tuah hlah don't do timi kha do not do timi kha tuah hlah timi kha 365 um. Mah cu nifatin te ralrin kan pe tu cang ko seh. Kum khat chungah hin ni 365 um. Cu chungah cun tuah hlah, tuah hlah timi hi a um peng ti kha philh hlah usih. Nifatin te kan nun ah hin tuah hlah, cun a ṭha ṭha lo timi khi a um tawn. Asinain kan daithlang sual tawn. Vawlei hi hlennak in a khat cang caah nifatin te hin mi hlen khawh in aa zuam mi tampi an um i cu chungah cun nihin caan ah hin zumhnak kong zong ah a kan hlengtu an tam tuk. Minung tampi nih hin khat lei nih cun cu a hmaan, khat lei nih cun cu a hmaan kan ti le kan lungthin khi a ruah awk kan thei lo, kan vaivuan. Kanmah te nih hlen khawh lo ding in hngalhfian kha biapi tuk ti kha chun caan chim ka duhmi a si. Kannih cu mi chimmi pa kan i zum cu a chim kho deuhmi paoh kha a hmaan ah kan ruah. Minung tam ruangah khan a hmaan si lo. A hmaan lomi kha dihlak in dir khawh si. Kan chim hna le ka chim tawn kha Jesuh kha zei ruah dah vailam tah minung tam deuh nih khan tah ko u that ko u an ti caah vailam an tah cu. Minung tam deuh mi paoh kha hmaan maw hmaan thlu lo. Kanmah te nih nin caan ah hmaan le hmaan lo kha fian a herh ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun kan Pathian hi kan duh ning cio kan siter tawn. Kan Pathian hi duh le pathum duh le pahnih kan ti duh le cu bantuk kan ti kan duh ning kan siter. A si lo. Kanmah duh ning si kha si lo. Kanmah tein hngal kha biapi ti kha chim ka duhmi si. Hika hmun ah hin mu Pathian kong ah tlawmpal te ka chim ta hman lai. Isaiah 45 ah me panga hin I am the Lord, there is no other. Apart from me, there is no God. Keimah cu Bawipa Pathian ka si. Keimah lawnglawng hi Pathian ka si. Keimah hlei ah dang ah ahohmanh Pathian um lo ti si ko. Cu Pathian nih keimah hlei a ti hnu ah cun a dang Pathian cu kan herh ti maw? Kan herh ti lo cu. Pathian dang kan herh ti lo. A ruang cu keimah lawnglawng a ti caah Pathian kan biak dingmi pakhat pak a si ti kha chun caan chim ka duhmi a si. Cucaah cun zumhnak kong zong hin kan hleng sual hna seh, ahohmanh kan hleng hna hlah seh. Kanmah tein hngalhfianmi kha biapi tu. Hlan ah kan tlanval lio ah kan hawipa pakhat cu kan hawipa pakhat nih a hlenmi cu zeithla si ti sian nungak nungak kong ah nu a duh tukmi kha um. Pahnih khan i cu nu khan duh tuk. Pakhat nih a duh tuk, pakhat nih a duh tuk ve. Sinain nu nih a uar deuhmi kha pakhat kha a uar deuh. A hawipa cu a fim tuk zeitindah a tuah ti si ahcun mihi pa nih hin a duh si cun nu nih a duh deuh ṭung le zeitin ka tuah lai tiah ti le thluak a chuahmi cu ka dua nungak na komhmi khi na theih lo caah a si. Thiang lomi si cu. Thiang lomi ti si atu chan ding lo hnam a nei. Hnam nei timi cu ṭihnung ngai cu. Hnam a neimi si. Pi le pu chan na hngal lo cu. Tlangval pa kha ai nuam ti lo. Hnam neih cang thian cang lo hnu ahcun mu. Na thei lo le si cu ka thei cu ti ka si. Tlangval pa nih khan a ka deh a ka hlen ti ah khan a si. Keimah zong ka duh ve ko cu mikhi nu khi sinain mu a thiang lo an ti ca hin duh awk kha ka ruat ti lo. Nangmah zong hi na duh ve ti ka theih caah hin kan chimh kan dawt caah a si. Ha. Thiam tuk cu mu. Kan dawt caah kan chimh. Nupi ngaingai ding cu a si lo. Va komh sawsawh ding lawng khi si. Hmailei ah cun nupi caah cun thiang lomi ṭhit cu kan nu le kan pa zong an duh lo le a ṭha lo na ca zong ka ca zong a ṭha lo. Caah cun ngol ziar u sih kan pahnih tein komh lo hi ṭha. In duhsah duhsah in hnu a pil tak le a hawipa nih van ṭhat ka hlen khawh cang ti kha si. A va kal tikah cu ahodah tin a hawipa nih tin. Ka chim duhmi cu a hmaan ngai ṭungmi in vawlei hin a kan hlengtu kan tam tuk. Hlan a si ngaimi bantuk dawtu bantukin ni caan ah kan hlengmi tampi um. Zeithil si mi pakhat khi ti na lak khawhnak ding caah cun zeithil si ti si ahcun a duhmi khi na theih khawhnak ding caah cun nangmah nan lungthin in na on ta hau ti si. A hman tuk cu. Mi nih khan ka sinah bia chim seh ti si ahcun an zin kha an i phunh ta lai. An chim ta. Minung nunnak ṭawlmi si chung cu. Makha nu ah khan Khrihfabu hi ta cun AUPC te khan an lawh kan hnulei ah zemi nu nih a chim le ka lung a tliang ngai. Zei hla si? Zei thla nan lawh ti kan konglam thein duh si ahcun an konglam kha chimh ta. An in chimh ta lai cu. Cu hnu ahcun minung kha e ti hnu khan a ka ruah tak a lung um zong a ka dawt tuk a ka ruah dih ti hnu ah na chuah dih hnu ah khan e ka theih khawh ti kha si. Cucaah cu vawlei hin hlengtu lawng te an um caah hin kan Pathian kong hmanh ah hin minung tampi caah cun zei hi dah kan biak lai ti hmanh kan fiang ti lo i cucaah cun dawtmi u le nau vialte tuchun caan ah sawm ka duh hna cu ahohmanh i hlenter hna hlah u. Nangmah tein a fiang a tak kha hngalh i zuam tuah hna si ti kha sawm kan duh hna. Kanmah nih kan hngalh lo si cu vawlei ah hin mu cung le tang umnak ding hi a fiang thiam lo. Hoika dah kan um hnga ti awk hmanh hi chim awk ṭha lo. Mi pakhat nih a ṭha kan ti, tlawmpal kan kal i a ṭha rua kan ti, a ṭha lo. Le ti kan um ne lai. Cucaah cun kanmah decision kanmah biachahnak a au tawn. Kanmah te nih. Mi nih a ṭha ti lawng ah khan mikhi nu khi a ṭha tu ṭhit phu ti kha i zum ding si lo. Nangmah nih a ṭhatnak na hmuh lawngah ṭhit dingmi si. Mikhi pa khi va tlak si ti zongah khan mi ti chommi kha i zum hlah. Nangmah nih a hmaan timi lawng va ding si. I zum sual fawi te. Cucaah cu vawlei ah hin hlengtu hi an tam tuk caah hin nihin ni caan ah hin kanmah hi mi nih a kan hlen sual lai, Satan kan ralpa nih a kan hlen sual lai. I ralrin bak hi kan hau ko ti kha chim ka duhmi si. Minung hi ni caan kan ruah pak lo pin mi nih kan hlen lengmang. Mi ṭha, mi fel nih mi an hlen tawn. Ka ka chinchiah phungthluk bantukin mi fel, mi ding, mi ṭha nih mi an hlen tawn. A ruang cu zei? Ka chim. Mi fel lo cu hlen ding an nei ti lo. A ruang cu zei? Mi nih an zum ti hna lo cu te. Tangka zong mi ṭha lo, mi fel lo mi cu an cawi len hna an cawi duh ti hna lo. Hlen ding an nei ti lo. A ruang cu mi hlen khawhnak cun fel chung ta a hau. Nan fiang maw? Fel chung ta a hau mi hlen khawhnak ding ca cun. A fel chungmi kha mi fel an si maw? Fel mi te ah zumh tlak simi cu thil ngan zong zumh tlak an si. Kaa tlaih bak cu tlak lo si cun tampi pek ding an phu lo. Pathian nih ni ni caan ah hin thluachuahnak te le fa an pekmi hna zong zohkhenh i an pekmi cungah khan makhat te ah khan na zohkhenh khawh lo cu tampi pek khan phu lo. Rumnak chaw le va zong ni caan ah Bawipa nih an pek i cu an pekmi cu cungah cun na zohkhenh khawh lo cun na phu lo. Fa te kan pekmi ah khan nihin caan zumh kan tlak hmasat a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fa te ah khan zumh tlak ta hau. Cu a fami hmanh ah zumh kan tlak lo cu a nganmi ah cun zumh kan tlak chinchin lai lo. A fami te Pathian in mi a hneksak cu. Zumh an tlang ba tlak lo ti Pathian in mi a hneksak ve. Cu hnu ah cun dawh thluachuah pek tlakmi an pek hnga cu. Abraham kha a tuanbia kan theih tuk cangmi si. Pathian nih Isak kha fa an neih lo hnu ah an neih khawh ti lo hnu ah a pek. Sinain Pathian nih cun Abraham nih a ka daw taktak maw ti kha a lungthin kha a hneksak i a lungthin kha a hal ṭhan cu. Cu raithawinak cungah va can mei i Pathian va pek dingmi ah khan Pathian nih a hal. Ah, fa na kan pek i ma cu na kan hal ṭhan mi mi na ruahnak kan fiang lo e Bawipa na kan hlen maw tlak lo ti ka si. Hallelujah. Zum a tlak maw ka cha cara kan chawva vialte zong hi Bawipa na kan pek tikah hin a kan hal ve hi kan thei tawn lo i kanmah ta ah kan i ruah kan duh paoh hmang kho ding kan i ruah. Ka pekmi pa hi damnak ka pek, ṭuan khawhnak ka pek, zeidah a ka pek ve ti kha Bawipa nih kan ngiat cu. Na pek lo zongah minung cu kan zei poi lai lo. Nangmah pek lo thawng khan Khrihfabu zong an dir ko lai, kan kal ko lai, kan kal thluahmah ko lai nain Pathian tu nih cun an hmuh bakmi si. Pathian cio nih ni cun kan hmuh ciomi si. Fel le fel lo ti kha mi hngan ah khan fel kha fel khawh tuk si. Chung fel lo khawh si. Mi kha biapi mi si lo. Pathian thluachuah hmuhnak ca cun Pathian mit hmuh bak kha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih kha kan hmuh ciomi khi si ko. Vawlei ah cun Bawipa nih kan hlanmi kha nangmah ta na ruah si cun na duh ning paoh na tuah khawh. Asinain Pathian hlanmi ti kha na fian si si ahcun Pathian ṭihzahnak kha na ngei ko lai. Hallelujah. Pathian ṭihzahnak kha na ngei lai. Mah cu Abraham pi cu Pathian nih cun a van hal ṭhan tikah fapa cu Abraham nih zeitin a ruah? Fapa fangkhat a si. A dawt tukmi a si. Sinain petu Pathian kha a theih caah Pathian ka pek ngam ti a ti i a thawhpi a fapa cu. Ma cu le ca ka nih cun Abraham cu Pathian nih zumh a tlak thluachuah pek awk tlak a si tiah ti caah na tefa cu van arfi zat le these zat kan pek lai tiah timi kha Bawipa nih thluachuahnak pek Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni ni caan ah hin nin caan nangmah le keimah zong hi ni ni caan ah hin zumh kan tlak le tlak lo hi nihin ni caan ah hin vawlei ah hin hneksaknak tampi kan tong tawn i a caan ah cun zumh lo dingmi ah khin kan va zumh tawn hna i minung ah kan i hngat tawn hna i a caan ah cun bochan lo dingmi kan va bochan tawn hna i hlen kan tong tawn. Sinain zeitik hmanh ah kan hleng lo tu cu kan Pathian a si. Hallelujah. Zumhnak kong zong hmanh kan hleng hna hlah seh. Kanmah tein hngalhfian i timtuah hna usih. Kan Pathian le kanmah kong zong hin mi nih an chim paoh tha thomi sawh si hlah usih. Chim lo paoh hin tha chiami si hlah usih. Pathian thangṭhatnak zong hi ngaingai te ti si ahcun mu kan zuam le zuam lo si lo. Thawngṭha chim a ṭhat le ṭhat lo si lo. Kan siapa pakhat nih a chimmi ka uar tuk mi cu kha keimah thawngṭha ka chim lai rak ngai u ti kan in au hna maw ti au hlah. Keimah thawngṭha chim ngai nan rat si lo zei ah nan rat Pathian biak nan ra a hmaan cu. Mi thawngṭha chim ngai sawsawh le mi hlarem mi mino pawl hlarem zo duh sawh na rat i nai tel si ahcun an tuah lo poah na lung ton lo poah na ra lai lo. Sinain nangmah tein Pathian thangṭhat bak le Pathian biak bak na ra si ahcun zei bantuk program han ra selaw Pathian thangṭhat ka ra ti kha na si lai. Hallelujah. Kan lungput ma kha thlen a hau cu. Cucu vawlei hi hlenter hna hlah usih. Kan hleng hna hlah seh ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun mi hlen hlen khawh lengmang mi si zong Pathian nih Bible ca he kaih lo. Hlen khawh lengmang mi si zong kha Pathian nih a duh lem lo. A caan tah tampi cun ka kan hleng lengmang cu ve. Kan i hngal ko na na kan hlen lengmang cu vawlei hin. Kan i hngal na bu bu pi khin pakhat nu cu bia thiam tuk le dawr a neimi si le Hakha a si cu ka kong chimi si lo mu. Mah cucun kan nu hna kha va hlen pah ve tawn le facang hna kha mate cu cun zeitin hme si ti le a ma chon a ṭha tuk le kan hleng la ti ruah awk khawh si lo in a thiam tuk cu ma kha hmurka ṭha tuk ka maw ti kan i ton lo nak sau hiam mate cun ti hna tikah khan cun an thei ko ko na khan an hlen lengmang hna cu ma te khan a si va si ko seh ka bantuk kha cu an pe ti lo va ngaih sak ti hlah Vo tlau thai seh na lungthin va ruat. Hngal ko na i hlen khawhmi si hi Pathian a duh lo ka ti lengmang le nai hlenter cang na za ko seh ka ti tawn. Chim duhmi cu vawlei ah hin mi nih hlen khawhmi si zong hi a ṭha lo i cun pahnihnak cun nanmah le nangmah i hleng hlah u. A caan ah cu kanmah hi tampi voi tampi kan i hleng cio tawn i kan tuah lai kan timi bak khi ma cu si ahcun ti lai kan tuah tawn lo cu. Si lo maw? Biachahnak hi kan nei i ma cu Pathian ma cu rian ṭuan khawhnak na ka pek ma cu si cu kan hei ti tawn. Ma cu si ahcun kan ti kanmah le kanmah kha ma cu biakamnak biachahnak kan tuah tawn le kanmah le kanmah kan buar lengmang ṭhan. Kanmah le kanmah kha kan i hleng lengmang kanmah le kanmah. Pathumnak ahcun Pathian kha zeitik hmanh ah na deh kho lo. Minung hi cu minung hmai ah hin cun ṭha tuk in um khawh a si. Minung hi cu mu fel tuk in um khawh a si. Kan khua ah pakhat pa nih kan pupa nih a chimmi cu ka ṭih tuk tawnmi si i kanmah zong kan si cio ko men tiah ka ruah i ka nun ah hin a nuam tawn lo i Pathian sinah hin Mizo ti dan cun thupha ka cawi lengmang sual ngaihthiamnak thla ka cam ve tawn lengmang. Bible ca a ti tawnmi cu kan hngal ko na nain sual kan tuahmi a tampi kan hngalh lo in sualnak kan tuahmi a tampi cu cu Pathian sin hin dong cat lo in sual ngaihthiam hal cio hi kan hau mi si. Pathian sin thlacam Bawipa ka ngaithiam ti hi a hau pengmi si. Kan pupa pakhat nih a chimmi cu kan kan pupa pakhat hi a zaw a fak i dam lo i a thih ning hi a fak ngai i Hakha ah an thlop i sibawi te nih an thlop. Khua va tlung. Ma cun a ra ṭhan. A zawt fah ning kha a chim thiam lo. Ma te cun a um. A tem tuar tuk tikah a holh kho fawn. A ka thawhmi cu Romipa zeiti si zongah sibawi hi hal tuah. Ka dam le dam lo dingmi hi hal law ruahchannak um lo si kan tlung la ka dawng le lam lei he ba he ka thih tak ma ding hi ṭha lo. Cun ka dam ding si ahcun rengkun man le zongah kan nan tuah lai i kan ti khawh tawk in kan i thlop lai. Sinain ruahchannak um lo ahcun kan tlung lai tiah a ti. Aw, si ko seh, lung a ummi cu ka ti i sibawipa ka ton. Sibawipa kha kan ton i ton har ngai sibawipa kha. Kan dirhmun hi si, khuate lei in rami an si. Sifak santlai lo kan si. Dam cu kan duh, chaw le va zong kan nei lo. Sinain kan dam ding a si si ahcun kan si khawh tawk kan i zuam lai i Mandalay Rengkon zong ah kal kan i tim ko. Cucaah cun mihi mizaw pa hi na hmuh ning kan chim tuah law tiah ka ti. Mizaw pa nih no way. Nan tlai cang. A hramthok te hin ka rak chimh cang. A dam tuk a voi hnihnak ra ka ti lio a ra ti lo i a tlai cang i. Sinain nan duh cun kal khawh si i ka chimnak thawng cun nan lungdong hlah u law tiah a kan ti. Makha tikah khan a zawmi pa cu kan chim ngam ti fawn lo. A ruang cu sibawi nih no hop a ti cang i hop um ti lo ti a ti hnu ahcun ti ah kan ti khan cun a tla thluahmah lai ti kan phang ṭung. A lih hngal na pu pi in lih kan chim zong cu a fale he cun kan i ruat zeitin kan tuah lai na pa hi kan ti. Tihin thluak kan chuah tuah lai tiah a ti. Mah belte cu hi ti ni cun nan lanpi cun lampi a thi kho mi si kan ti. Cucaah cun i thlop ta, i congh ta na hau. Ṭhawnter ta deuh a hau tiah an ti ti kan ti ko lo ahcun tiah kan ti le. Makhan ah zeiti si zong ah sibawipa nih ka chim kho lo ee tiah ti le. Cucun nangmah hi i thlop ta na hau, i congh ta deuh na hau tiah kan ti le. Mah cu hnu ah na ṭhat deuh hnu ah inn ah nai cong lai i kan kal te lai kan ti i kha kan umpi khan cun a lungthin kha a lung a piang i e sibawipa nih hin a ka timi si ko lai tiah ti i kan tlung ko hna lai tiah in tlunpi i tlawmpal ah a thi. Ka chim duhmi cu macu ahcun a naupa pakhat nih a timi cu ka lungthin ah hin a rian hin tiang ka philh kho lo. Ka upa cu e ti Pathian pe ṭi lo cu Pathian hi a naute a ruah le hlen a tim cu te. Minung hmai lawng ah fel i Pathian hmai ah cun ngah lo cu ti. Ka lungthin hin vuk bia chim lau bak in ka lang. Chim ka duhmi cu minung hmai hin kan fel kho cio cu. Nain Pathian hmai ah cun lih chim ngah lo. Pathian hi deh khawh si lo. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Minung hmai ah cun kan su a ṭha ngaimi lomi zong hi fi kan minung hmai cun a hrokhrol tukmi a fel lo tukmi zong fel kan cang kho ko. Ṭha lo tukmi zong khi Pathian hmai ah ṭhat a cang kho. Minung hmai ah cun kan i tuam kho dih. Muisam style taktak nu zong i thuamh i ai hi ca cu ti mi nih mit thit ding le mi nih nupi ding hnga ti ruah khawh a si. Minung na hlen khawh hna. Sinain na lungput na ziaza ah khan na neihmi ah khan Pathian na hleng kho lo. Pathian sin na neihmi vialte kha Pathian na hleng kho lo. Cucun Pathian sin hin Pathian hi hlen awk a ṭha hrimhrim lomi Pathian si. Kan nunnak cio hi Bawipa nih hin a hngalh dih. Detail in in chan a hngalh dih mi si. Kan fel le fel lo zong Bawipa nih a hngalh dih. Minung hmai ah cun na hrut ti kan i duh lo cu. Kan bia kha a Laimi tampi cu kan si. Keimah cu mihrut ka si le zeihmanh thiam lomi ka si le kan ti le mah kha kha zapi ca lawng kan chim. Kanmah chim ding lawng ah kan duh. Mi nih eh mihrut kan i fahsak khawh ning hi kan duh cio lo. Ai dawh lo mi khi keimah cu kai dawh lo va ti cu kan kanmah ka ca fawi te. Sinain ai dawh lo nangmah cu ti cu kan i fahsak cu dawh lo tin kan duh lo cu. Kan chimmi kha midang nih kan ti ding khin kan chim lo. Kanmah chim ding lawng kanmah chim ding lawng ah kan i fahsak khawh ning cu bak cu kan sining si cu. Cucaah cun ni caan ah hin Pathian kan deh kho lo ti kha van chim ka duhmi si. Pathian biaknak ah ni caan ah thanuam te na kal dingmi kha mi nih thachiatnak an in tuah khawh. Ma cu na vai ti ve le ti kha minung tampi kan i zum kan pawngkam he khat lei hna kan tun khat lei kan ti Pathian zong hi ṭha kan bia kho ti lo. Cunak cun nangmah le Pathian kha nai tonnak ding caah Pathian bia zong fiannak na hmuhnak ding caah Pathian sinah thlacam ve tuah law. Na hawikom zong kha ni ni caan an hleng kho tu an cang kho. Cucaah cun nangmah te khan ni caan ah hlen khawhmi si lo dingin Pathian sinah thlacam ve tuah. Hlen khawhmi si hi Bawipa nih a duh lo i nangmah le nangmah zong na kong zong mi nih kan hleng hna hlah seh. Chungkhar kong zong ah hin mi ai hlenter lengmang mi zong sin hna hlah usih ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Kanmah lawng tham cu he kan i hmu lengmang ko cu te. Asinain zei ruang dah ralring te kan um kan pawngkam he kan um caah a si. Cacu kan pawngkam he minung kan um hi philh awk a ṭha lo i kanmah lawng hin khua kan sa lo. Hawi he kan um ti cu kan philh lai lo. Asinain hawi he kan um ruangah hawi nih khan kan hleng hna hlah seh. A ṭha lomi lam ah kan hruai hna hlah seh. A hmaan lomi a dik lomi lam kha kan kalpi hna hlah seh. Kanmah tu nih a hmaan lomi lam kha a hmaanmi a hruaitu si ko hna usih. Ahohmanh i hlenter hna hlah usih. Pathian zong kan deh kho lo, kanmah le kanmah zong i hleng hlah usih ti kha tuchun caan ah Pathian thawngṭha chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih ṭhiming thluachuah kan pek piak ko seh.